Hello, hello. January ni 17 zan ah kan tong ṭhan hna i thawngpang kan ruat ṭhan hna lai. Nan dam cio lai ka zumh. Thawngpang tulio a vaivuanmi tam ngai um i mah thawngpang vaivuanmi pawl kha fianter khawhnak fianter khawh kan i zuam lai i mipi nih theih nan duhmi tete si caah khan tuzan ah fianter kho le phuan khawh ka van i zuam lai. Le atu lio kan thawngpang tete he a van linsa ngai caah khan fianter khawh khawh chung kan i zuam lai. Ka line he van ṭha pah lo caah khan nan theithiam lai. Ka van i nawl hmasa hna. Um, Ka mui fiang maw? Kaw hna zeidah lawh? Lai hna van chia pa caah khan. Hla kan ngai chung hna la maw? Atu lio ah online chung tete ah thil a her le her lo a ṭialmi tete an um i fake account hmang in CNA, CDF minchiat hei ti lulak ZRA le Brotherhood pawl foreign CNA ka ding ti phun lulak thawngpang than men tampa caah khan. Hla kan ngai pa chung hna lai i. La na van chia pa le. Van ciam pa thlum a hau ve cang. A ruang cu thawngpang CB lei kam siseh, ZRA lei siseh, a dangdang Chinland Council a si lo ning tein thawng a thanmi tete le vei pawl a tam cang caah khan a har ning in i ṭhuat kan hau cang. Ka lan kha van chia pa lai ca khan na rak ka theithiam pa lai kan nawl hna. Kan i kenmi dinti kik te hmanh din mat lo in naisai lo e a san kan ti lio caan khi sunghno chuan te kha kan ngai riangmang ve. Ok, bia hal ning tem cu rak hal pa ko pula. Ok, mah vial kha hla cu siseh law thawngpang chung ka lut hna la maw? Minung hin ka van tam pah cang i tu he zeizah kan phan cang. 80 leng kan kai cang caah khan kan ot pah hna lai i duhsa tete in kan chim hna lai tuzan cu. Lai mipi le zong nih tu lio ah nan a fiang lomi Thawngpang te ummi hal awk ṭhami a um ahcun rak ka hal law let awk ṭhami um ahcun kan let ve hna lai i zeidang kan kal hlan ah Thantlang zeidah lawh timi kha a ka halmi an um caah zanzan zong ka chim cang. Atu lio Thantlang dirhmun he tluk in kahdohnak cu a fak lo. A ruang cu Thantlang operation hi ngaingai in awt khi a si lo i Thantlang chungah ummi kan pasalṭha pawl nih khin sac ralhrang pawl hi kah awk a ṭha caan an va kah hna i cun drone in ṭhuat a ṭhat caan ah drone nih an hei thlak hna i khi mah tete khi atu lio ah Thantlang khua chung ah cang cu si. Le Thantlang hin tluk in cun operation hi a fak lo i kalpi a si rih lo. Thantlang operation siseh a dangdang hmun dangdang Chinland Council ralkap nih tukum ah tukum chung February January 2025 chung i operation kalpi an timi kong he pehtlai in Aa thawk rih lo le a rauh hlan ah an thawk ṭheo lai timi kha ka zumh. Le Thantlang dirhmun cu zeidah kan leh khawhmi hna a si ti ahcun atu cu kahdohnak fakpi ngaingai khi a um lo. Asinain a rem caan ah sac ralhrang pawl umnak khan drone ti pawl hei thlak le zei ka ti lai tlawmpal a puak tawn. Meithal pawl khi din caan a din lo timi kha chim ka van duh. Le Thantlang operation lawng si loin Thantlang CDF lawng si loin Chinland Council huappi in operation ngaingai khi fakpi in kalpi a um rih lo timi kha Thantlang kong he pehtlai in kan le kan lat khomi hna a si. Na aw a din dio nang ka ti rua, ka aw a din maw? Keimah le ka min cu thang ngai ting ka ruat ka lan chia pah la si lai i. Okay. A si ahcun atu lio i Chinram chan hna hnok taktakmi hna hnok taktakmi hna AA le a no le pawl ti ko seh. Atu lio Chinmi pi a kan buaiter ngaimi le Chinmi pi hna kan hnok ngaimi AA Kanpalet mipi nih Statement an chuah cang, cathanh an chuah cang i ralring an pek cang hna. Zeiruang dah ralring an pek hna ti ahcun AA le an naule pawl nih Kanpalet mipi lawng si loin Matupi lei zong ah si, Paletwa lei zong a si i Paletwa peng zong a si, Matupi peng zong a si i cun a dangdang lei zongah tangka an khawl hna. Cun hramhram i ralkap tlak ding in an fale pawl, ngakchia pawl an tlaih hna i ralkap luhter an tim. Mah lawng si lo atu le thawngpang leng ngaimi Kanpalet, Kanpalet mipi AA le a le pawl nih buaibainak an siampiak ngaimi hna kha AA nih Kanpalet mipi i an fale pawl nu siah pa siah hramhram in ralkap luh ding in an forh hna i timhtuahnak an ngei. Kal zong an kalpi pah cang. Cu lawng si loin atu Kanpalet mipi pawl kha hramhram in tangka an khawl hna i thil pawl an hal hna. Cu lawng si loin Chinland Council chungah a ummi member sana Chinland Council member, Chinland Council supporter, Chinland Council a ṭanmi pawl kha an inn le an lo an hrawhpiak hna i an hrem hna. Nai zongah Pu Thang Ke nan thei ko la, Vice President of Chinland Council a inn zong an hrawh dih i ai chung an lut i zeidah aho nih dah mah bantuk kha a tuah timi cu chim a hau lo i a langmi si i i le an nau le dah ti lo cun hohmanh nih a inn lo kha an hrawhpiak la lo i a inn vialte kha an lat an lat tla lo i a inn chungah khan lut la lo timi kha tutan ah fianter ka van duh. Aho nih dah a inn le lo a hrawh timi cu online chung zong an langhter lo i ahohmanh evidence ṭha tein mipi sin an chim lo. Asinain keimah ka hmuh ning ahcun AB dah ti lo cu ahohmanh nih mah thil kha an tuah la lo i mah bantuk thil tuah a hmangmi atu lio Chinram chungah civil minung ah mipi ti ko seh ralkap a si lomi nih mah bantuk thil kha an tuah ngam la lo i a tuah zong an tuah la lo timi kha tutan ah chim ka van duh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Kanpetlet mipi nih AA le an naulo pawl kha Kanpetlet khua chungah atu bantukin kan min kan mino hna ralkap tlak ding in nan luter hna i hramhram in nan tlaih hna i mipi a herh loin tangka na kan khawl i mipi a herh lo na kan hrem ṭhan ahcun hriam kan dap lai i kan ngeimi hriamnam in kan do ve cang hna lai timi warning an pek cang. Mipi duhlonak ram ah a ummi an si tu hi AB hi maw. Mipi um lonak ah ram ah ummi an si i atu mipi hna hnawh cuahmah mi le mipi a hrawk cuahmah mi an si. Le atu ah complaint an van lak i zeidah a chuak a phi? A phi chuakmi cu mipi cungah mi hlan mipi hramhram i aana lak a duh aana a lak i a kan hrem bantukin AA le a nau lo pawl nih aana an lak ve i mipi control an tim i mipi an kuttang ah chia dih i cekan an timh. A tak ko cu ralkap dan in cun ralkap nih mipi an uk lo, mipi tu nih ralkap an uk. Chim duhmi cu rak mipi nih ralkap an uk ti tikah khin nisaw si loin mipi caah ralkap a dirmi an si. Le mipi duhthimnak le mipi biakhiahnak dah ti lo cu ralkap nih zei pipa hi ram pakhat ah an tuah khomi ngaingai a um lo. Mipi nih an duh lo ahcun mi ralkap cu an dih. A ruang cu ralkap hlaw a petu le ralkap a sertu cu mipi an si. Mipi tel lo in ralkap ram chungah um kho lo. Cu ve bantuk atu Palewa peng ah siseh, Palewa ah siseh, Kanpetlet ah siseh, Mindat ah siseh, AA le an nau le pawl nih aana an lak thluahmah cang i Min Aung Hlaing nih Kawlram mipi sinah aana a lak bantuk in AA le an nau le pawl nih aana an lak thluahmah ve cang. Mah kha Kanpetlet mipi nih an duh lo caah mah bantuk thil hi nan tuah ṭhan ahcun kan ngeihchun hriamnam kan khawmh lai i kan do cang hna lai tiah tuchun ah an i zan ah ralring an pek cang hna timi kha mipi sinah chim ka van duh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan ram caah cheukhat nih kan ram ca Chin ram caah AA nih ral a kan tukpi. AA nih a kan bawmh. AA cu kan Pathian bantuk a si a timi pawl nan fiannak ding ahcun ral a kan dopi nan timi kha Chinram fir ai tim i Chin mipi a kuttang ah chia in Rakhan mipi ah ser ai tim timi cu a fiang thluahmah cang. Aana hmang in atu he Chinram chungah AA a cawlcang lio a si. Ka chim cang bantuk in AA cu politics hmang in ral a domi a si. Ramkhel a tuah pah, politics a hmang pah, kahdohnak siam Myo Hlan do pah. Myo Hlan do pah, Myo Hlan lo tei i zuam loin, Myo Hlan lo do i tim loin mipi a kuttang ah chia in a ram mipi a ser ai tim pah mi a si. Khakha AA thluak a si. Khoika kalnak pawl nih cu politics a khelmi hriamtlai phu Rakhan an si. Le AA cungah hin tu ah hin KIA zong a duh a thin a hung cang i KIA zong nih AA cungah zeidah tuah ti lai timi kan thei lo. Cu hlan tiah AA le KIA cu AA cu hlan tiah AA le KIA karlak ah buainak a rak chuak tawn. Asinain atu ahcun a van linsa cang i AA hin Chinram chungah zeitluk in dah rian a ṭuan man la timi belte khi ruah awk a um. Atu lio AA cu kan ram caah ral kan dopi a timi pawl ṭha tein rak ngai u law rak thei u. AA nih kan ram caah ral a do lo. Kan ram i kan ram fir a tim pakhatnak ah pahnihnak ah kan ram chung ummi Chin mipi a kuttang ah chia i Rakhan mipi Rakhan minung ah ser a tim hna. Rakhan lu milu rel Rakhan milu khi karter a tim i Rakhan minung khi ṭhawnter a timmi a si. Cucaah AA nih kan ram a kan Min Hlan kan dopi i AA um hlah sehla zeihmanh zeidah kan lo la a timi pawl ṭha te ruat u. Nangmah le keimah ca Chinmi ca AA nih ral a do lo Chinram chungah. AA nih Chinram chungah ral a domi cu amah caah le a Rakhan ram caah a tuahmi si timi kha ṭha tein rak fiang timi tu chim si ka van duh. An kong hin chim ka fuam ti lo i thei zong ka fuam ti lo asinain chim lo a ṭha ti lo i mipi an hlen thluahmah cang hna. Cu lawng si lawng AA le a nau le pawl supporter pawl nih AA thluak i lak in mipi an hleng thluahmah cang tuah. Chinland Council member si hna seh anmah anmah zei ti lai zei hin dah ka support la zei hin dah cozah cu si timi a thei lomi pawl atu ah AA supporter pawl nih an hlen thluahmah ve cang hna i an lei ah an lutter thluahmah hna. Rakhan minung ka fua hna ka tinak si lo. AA ka fua ka tinak si lo. Asinain a tuahsernak kha a dik lomi kha ka langhtermi a si. Chinram fir ai timi, Chinram kau chin le mung lak ai timi, Chin mipi a kut tangah chia in a ram kauter ai tim timi kha tuzaan ah mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Cucaah AA supporter le AA cu kan ram caah ral a kan dohpiak a timi pawl hna tuzaan thawk in nan lung ra fim cang sehlaw ram hngal cang timi kha chim ka van duhmi a si. AA nih kan ram caah zeihmah tuah timi a um lo i zeihmah sersiam kan ram caah sersiam ai timi pakhat hmah a um lo timi kha cun ah chim ka van duhmi a si. Le a pahnihnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun a dang ka van luh hlan ah media cheukhat kum lo karlak ah kum lo karlak ti tikah cu keimah cu zei ka si ka tinak si lo i media cheukhat khual ka tlawn chungah ka van kir ka van khual ka tlawn chungah ca an ṭialmi tete ka zoh ka vei tikah ka chim cu Hakha media cu an si lo. Hakha media an tel lo maw? Mah ca ka hmuhmi pawl le vei Chinland Council le ZRA le Brotherhood karlak ah a for for mi for mang an um. Media cheukhat. Cun mah lawng si loin CNA cu the Mia si tiin a chimmi le a phuanmi tampi an um. CNA cu the Mia si ti phun CNA the Mia sinah evidence pakhat te nan ngei maw? Pakhat te nan ngei maw? CNA pakhat te a zeikatila CNA cu the Mia a si. Chinland Council cu the Mia Council a si timi pawl online chuah ṭialmi tampi nan um. Tate nan ngei maw? Media cheukhat. Cun ZRA nih Chinland Council cu a kap peng, a ngam tuk, a do peng tiin online chungah cheukhat in nan ṭial. Brotherhood nih cun an kap ngam lo Chinland Council cu nan ti. Kanmah Chinmi le Chinmi karlak thisen chuahter ai timi media cheukhat nan um. I ralring u. A hlei in Falam lei nan si. Fek a kong hmang in Chinland Council ZRA le Brotherhood hmang in doter le kater nan tim peng. Mah pawl fek a kong a tuahmi pawl kha a thar mah fek a kong hmangmi pa kha a thar na si. Falam dirkamtu a ti phun in na tuah tiin ka theih na min kha kan chui lai i kan thei lai nangmah thei kai har la lo. Fek a kong na hman zongah le tuzaan ah warning pek kan duh atu hnu ah ZRA le Brotherhood Force nih Chinland Council doter na tim hna i tuah ṭhan naa tim ahcun a caan phak te lai na theih ve te lai timi kha tu na chim ka van duh. Hin tluk mi ong hlan zei tluk dah kan do lai kan vei lai timi ah kan ti lio ah fek a ko hmang i ZRA nih cun Chinland Council a ka ngam a do ngam asina Brotherhood an ka ngam lo an do ngam lo timi phaw lu lak i for fornak lu lak le pakhat unau le unau thisen chua ding phun in bia chim mi taktak bia chim mi tutak media atu lio ah cheukhat nan um caah khan rak an ralring piak um timi kha The Chinland Information in warning kan pek ve. Na duh ahcun rak ka sing khawh law, na duh ahcun interview rak ka tuah law, na duhnak hmun ra sawh te timi zong kha ca chih kan duh. AA nih atu ah Chinland Council a buaiter cang. A dik a hman. Min Aung Hlaing nih Chinland Council a buaiter. A dik a hman. Cun CB zong nih a buaiter. A tuah. ZRA zong nih a tuah a buaiter. A dik a hman ko. Nain online chungin pakhat le pakhat CB le Chinland Council cu i ka ngai cu a um lo i i do thisen i chuang ngai cu a thar in ummi um lo. Online chung statement tete an ti si le phun thil dang si. Nain atu lio ah CB CB le ZRA nih Chinland Council do sehlaw, Chinland Council tla sehlaw, Chinram chung tlau seh ti phun in online chung i a formi lulak pawl tampi nan um caah khan zangfah tein rak kan ralring piak ko u timi kha kan van in nawl duh hna. Ka bia van fak tuk sual ahcun fakte fakte ko sehlaw a duh lomi nih cun inbox ah chawnh khawh ka ngah ko timi zong kha cu ah chimchih ka van duh. Chinland Council hin Chinram chungah tlau seh nan ti men lai, a tlau hlei la lo. A dir cangmi si Pathian a dirpimi si i a hram a thawk a dir i a dong tiang zong a dir fun lai. Chinland cozah cu CC si ko. Cucaah Chinland Council ZRA nih a ka ngam i Brotherhood nih a kap ngam lo i ti pawl lak cu va kap ung ca. Nanmah kha nan ut tla ṭha tein kan chim hna. Chinland Council zong nih tukum in cu keimah ka hmuhning ka van chim. Zeihmanh hi a zau sawsawh ve ti la lo i hnu a chit sawsawh ve ti lo tim zong kha chim chih ka van duh. Cun atu kum cu kahdohnak a fak lai bantuk in media zong a ṭhawng ve lai. A her ning i bia kan chim lai i a her ning kan phawm ve ko lai. CC lei si ah, Brotherhood lei si ah, AA lei si ah, ZRA lei si ah. Cucaah zangfah tein khakha ka bia kha rak ka thei piak la. Rak ka hal piak timi ka chim ka van duhmi a si. Kan pasal ṭha na hin tluk meo hlan do ding ramtang ah ei ding tirawl hmanh ngei hna lo i an um an vei lio ah Nanmah cheukhat nih cun Chinland Council an kap ngam lo, an do ngam lo. Nan do, an do mi, nan do mi ral hong dah si Chinland Council ma do ding ah hriamnam nan tlaih. Chinland Council do ding ah nan mipi hna nih hriamnam nan pek hna. Na unau thisen chua ding ah na mipi hna na hriamnam na pek hna, na cawk piak hna, tirawl na pek hna. Kan rian te ṭuan hna usih. ZRA zong na rian ṭuan. Meohla le na ṭang sile ṭha tein ṭang law. Nazaw PDA nan ka hna ka theih. Bible nih zeitindah ti na tuah bantuk na chim lai ti. Na tuah bantuk na zun lai ti. Nan tuah bantuk i a donghnak cu nan zun te ko lai. Nan ca caan ṭha a si. Nan tuah nan duhmi tuah ko tuah. Nan tuah zongah nanmah kha nan hliam ko lai i hnu nan kir peng ko lai timi kha chim ka van duhmi a si. Ka bia sau lai. Atu AA le Ano le pawl nih lawlaw seh Chinram ah an ukmi hi ruahchannak a um lo timi zong kan chim chih duh hna. Ruahchannak um lo timi zong chim chih kan duh hna. Chinram chungah ruahchannak cozah kan ngeimi cu Chinland Council lawng a si. Khakha mipi nih ṭha tein rak hngal u. Ruahchannak a um lomi thingkung vaa tlai cu a kiak ah cu kan kiak ve i thingkung a tlaknak kan tlak ve kanmah kan i hliam ko. Thingkung cu a fak a thei lo amah kanmah tu kan i hliam. Cu ve bantuk ruahchannak a um lomi mipi nih kan dirkamh hna kan support hna i li thawngpang kha kan zum peng i a dik lomi thil an tuahmi kha kan zul peng ahcun anmah bantuk ah donghnak cu kan tla te lai le kanmah le kanmah kan fak te ko lai timi zong kha tuzaan ah ca chih kan duh hna. A bia ka rem lo block ta le. Le pathumnak ah chim ding van tam pa cu kha lungsau tein ruahak kong la. Pathumnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio PDF Zoland nih PDA Tidim Chinland Council member Chinland Cozah ralkap an lam an kham hna i PDA nih a ṭih caah hnu a kir timi thawngpang a leng ngai. A ṭih caah a si lo. Chinland Council nih ṭihmi an ngei lo. Pathian, Pathian dah ti lo cu cozah pi hmanh a do ngammi Laimi thel le namtung in cozah a ra do ngammi cozah ralkap CNA CDF an si. Ṭihnak pakhat hmanh ngei lo timi kha pakhat nak chim ka van duh hna. A caan a za rih lo an ti caah thil kha hnu ah an tawl chungmi a si. Cheukhat nih nan i thaw i PDA pawl nih PDF Zoland nih cathanh an chuah i motor an ra ruangah an ṭih hna an zam tak timi te hna chuak. No, a hman lomi si. An ṭih hna caah a si lo. A caan a zat ahcun Tidim khi PDF Zoland ta si lo, ZRA ta zong si lo, PDA ta zong si lo ka chim cang bantukin. A duhmi nih operation an tuah te lai, an kalpi te ko lai. Du le PDF Zoland nih operation Tidim an tuah kho. Du le ZRA zong nih an tuah kho. Du le PDA zong nih an tuah kho. Cheukhat nih nan thaw nan thaw i Hakha le Thantlang khi kan kap la ti ve hna selaw nan duh ve la maw nan ti. Hakha cu Brotherhood can um lo cu ta, Thantlang cu Brotherhood can a tel lo cu ta Chinland Council ah. Chinland Council member cu khua kip pengtlang kip in a tel cu. An duh an ka kho i an duhmi thil kha an tuah khomi si. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun PDF zong nih kahnak nawl an ngei i PDF Zoland zong nih kahnak nawl an ngei i ZRA zong nih kahnak nawl an ngei. Le a za ti tikah a kapmi pawl nih khan kap ti lai Tidim khi a hung ta hmanh si lo. Nan Thantlang kha va kap u, nan Hakha kha va kap u nan hei ti. Nan Thantlang nan Hakha timi um lo. Hakha cu taktak cu brotherhood an tel lo pakhat hmanh. Cun Thantlang zongah brotherhood pakhat hmanh an tel lo. Anmah nih kahnak nawl an ngei lo. Hakha le Thantlang. A ruang cu CC member ah brotherhood le brotherhood le ZRA na tel lo. Nain Tidim le Falam ahcun CC member an i tel i kahnak nawl an ngei. Cucaah nan Hakha hmanh Hakha kan kap la ti ve hna sehlaw nan duh ve la maw timi bia biahalnak online chung a tam ngaimi le comment a tam ngaimi kha kan leh hna fiang tein. Nan hna kha kau pin rak chiang la rak ngai u. Chinland Council member chuan timi PDA nih Tidim kahnak nawl a ngei. PDF Zoland nih a kham kho lo, a kah duh ahcun. A ruang cu PDF Zoland ram a si lo. ZRA ram zong a si lo. Timi kha tuzan ah chimchih ka van duh. PDA cu Tidim an si. An min hmanh ah PDF timi PDF Zoland cu Zoland lawng an si. PDA timi cu Tidim People Defense Defense Army an si ko nain a donghnak ah aa telmi cu Tidim timi kha ni can a tel. A sit tak va chim khawh an si. Cucaah PDA nih khi Tidim kahnak nawl khi zakhat ah zakhat an ngei i power zong an ngei i authority zong an ngei i right zong an ngei i control khawhnak zong an ngei. Cucaah a hung ta hmanh si lo Tidim khi PDA zong nih kahnak nawl an ngei i PDA Chinland Council cozah ralkap nih CNA a sawm ahcun CNA, CNA nih a duh ahcun a bawm lai. A duh lo si a bawm la lo kha si ko. Le CNA ta le CDF ta timi kha thil pakhat hmanh a um lo timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. A hung ta hmanh a si lo ti dim khi a duh ni poah a duhmi poah nan kap kho, a duh poah na kahnak nawl ngei timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Nan comment ka van zoh bal. Minthung Lian Khinglawt atu tiang CC cawlcang cawlcang zong ahcun nisuah lo awk kan ṭha ve lo cu minung zo si dakaw bia hi an chim ve cu. Peter Thang hrim nih daw CC cu an i sawh tuk hna ti kha. Le mah kong he pehtlai in CC nan mawhchiat ko lai. Le CC lo mawhchiat loin mipi zong kan zoh pah ve a hau. Chinland Council hriamnam nan thei, a dirhmun nan thei maw? Drone ṭha te a ngei maw? A hermi a herzat a ngei maw? Methel te, methel kuan te, bom te, rocket te, a dang bantukin cu hlan a ra ngei maw? Chinland Council cu cokchom, hmanchom, an cokchommi an hmanchommi hmanh kha ralram ah an za lo. Khakha mipi nih kan theih ve a hau. Kan ralbawi hna le kan ralkap hna lawng kan mawhchiat hna ahcun kan pal lai. Cucaah Chinland cozah zong khi khatalei ahcun na mawhchiat awk cu thil tampi cu a um ve ko lai ee. Nain raldo kong he pehtlai in cun mipi le zong kan tuak ve a hau. Kan pasal ṭha hna caah hriamnam hin tlamtling tein kan pe kho hna maw? Operation pakhat an tuahnak ding ah hin a zatawk tein hriamnam kan chiahpiak kho hna maw? Kan pe kho hna maw? Meithal kuan siseh a dangdang hriamnam pawl hin teh kan chiahpiak kho hna maw, kan pek kho hna maw timi zong kha mipi le zong nih ra tuak chih ve timi zong kha ka van nawl chih duh hna mu. Okay. Le a dang ah ka van lut ṭhan hna lai ti. Nizaan ah thawngpang a leng ngaimi Mizo palek nih Chinland Council Chinland cozah ralkap hriamnam an tlai timi kha online sung le ngai. Chinland cozah meithal a si lo timi kha CNF, CNS spoker or speaker kan ti la ma Pu That nih official timi pi sinah chim cang ko kha. Ka van nawl chap duhmi cu CNA, CDF, Chinland Council cozah ralkap hriamnam a si lo timi kha tuzaan ah kan leh khomi hna a si maw? Chinland cozah ralkap hriamnam a si lo an tlaihmi kha timi kha chim ka van duh. Mah pi kha cu a dang ka let kho ti hna lo. Lilian 2025 chungah hin Hakha hin operation tuah hna sehlaw a fiang kho colh kho hna lo maw? Chim awk ṭha lo ka cu mu. Chim awk ṭha lo ti tiah cu theithiam ve ting law. Ruahlopi zong in a si kho. Ruahlopi zong a si lo kho mi si le rak hngak ko. Khoika dah meithal khu a chuah te lai timi belte cu mu mipi nih khan rak hngak te ko. Aruang cu CNA CDF Chinland Council nih operation ka zong kan tuah lai timi mipi sin an thanh la lo. Meithal puah hnu ah khan nan theih te la. Ruah cu ṭin an tuah cia ahcun Mei Aung Hlan le a nau le pawl kha ready tu an um lai i cun a dangdang Chinland Council a raltu le a dotu pawl cheukhat kha zei ka ti la thil khi an tuah lai timi cu a theih cia si caah khan Chinland Council cu nan theih bantuk in a raltu lungte si Chinland Council a ralmi khi an um theng lo i Chinland Council a ral Chinland Council a raltu lungte an si caah khan Chinland Council cu kan hruaitu hna mifim tampi an um tikah zeipaoh ralring tein thil an kalpi i an tawlrelmi si maw? Le atu Falam dirhmun he zei ka ti lai Thantlang dirhmun ka van chim cang. Falam dirhmun he tluk in kahdohnak he a puak lo tulio ah. Ni hnih le ni thum chung si cang rua ka ti. Zack Fighter rak kai ti lo tuzan le ka thawngpang ka hlat i Zack Fighter le vei pawl ni hnih ni thum chung rak kai kan thei ti lo ti kha si. Le vei ka ti la thei an thei ti lo an ti. Vei ka ti la an ralkap pawl belte kha an rak i chap. Kali lei in Falam lei ah CNDF pawl cheukhat thazaang a rak i chap timi kha thawngpang thar tuzaan lei ka theimi si i atu lio ah zei ka ti lai Falam hi cu Sangte AB, Na duh paoh in chim hlah, drone cawknak kan thawmi kha a tlawm lo, zeiruangah dah move in a ka Na chimmi kha di ve ko lai. A dik ve ko lai maw? Drone cawknak tampi nan thaw ve. Le drone khi zeitluk in dah hman ve timi zong nan tuak ve a hau. A cawk cu mipi nih kan nan cawk lo kan ti lo. Mipi nih nan cawk lo drone ka ti lo i mipi nih meithal nan cawk lo ka ti lo. A dik a hmanmi si. Le drone an cawkmi pawl khi chia sawsawh an chia lo timi zong nan thei ve a hau. Atu lio kan raltuknak ah hin zeidah biapi cem tiah cu drone khi si. Drone hi zeitluk in dah an hman i zeitluk in dah a biapi timi kha na kan theithiam piak ve a hau. Ralram a ummi ka si lo, raltukmi ka si lo, a dik. Nan thil sining ka thei caah khan mipi sinah ka chim ngammi si. Mipi nih nan cawk lo, mipi nih nan thaw lo ka ti lo. Ka chimmi kha nan theithiam ko la. Mipi nih kan ralkap hna caah kan tuahmi le kan thawmi kha an duh ning in a um kho rih lo. An duh ning hriamnam an ngei kho rih lo timi khi ka chim duhnak si. Operation pakhat an tuahnak dingah hriamnam a hlei in maw siseh, cu a zatawk kan pe kho hna maw timi zong kan ruat chih ve a hau. Mipi zong ka duh paoh in ka chimmi si lo. Ka theimi sil caah a si caah khan ka chim ngam le ka phuan ngammi a si. Mipi nih nan pe lo, nan thaw lo ka ti lo. Mipi nih kan thawmi le kan pekmi khi teh ralram voi kha kal ah khin meithal pazi ah dah na ken, ralkap pazi ah dah an kal timi kan tuak a hau i meithal kuan pazi ah dah an ngei ralram ah khin Zeizah dah an hman timi zong kan tuak chih hau. Drone khi te voi zeidah an thlak i drone voi khat an thlak ah khi zeizah dah di timi zong kan mipi zong nih khan kan tuak chih a hau. Mipi kan mawhchiatmi a si lo. Na kan zei ka ti la kan hruaitu hna le kan ralkap hna lawng kha kan soisel kan vei hna tikah kanmah lei chambaunak kan ngei ve maw timi kha kan zoh ve lo. Mah kha ka van chim duhmi si. Mipi nih zeihmanh nan tuah lo nan thaw lo ka timi um lo. Mipi nih an si khawh tawk te a kum atu kum li leng si khawh tawk te mipi nih thil an tuah an zakte kan ralkap hna cu kan ram caah le kan ram caan tete kanmah caah si ko cu. Le nan thaw lo ka timi si lo le an nan thawmi kha zeitluk in dah an hman ve timi kha ka van chim duhmi a si i na ka tlaih piak thiam lai tiah ka ruah ko. Khenthang Zaliang Falam hi, hi, hi inn a rawkmi a tan ma Falam hi inn a rawk ngaingai cang. A rawk ngaingai cang. Falam hi inn rawk ngai cang maw? Um. Le Sangte ABG an cawkmi an langhter te lo, an langhter ne lo na ti duhnak si la dah ka ti. A langhter awk thil khi cu an langhter mi tampi um ve ko lai. Nain an langhter hriamnam an cawkmi vialte khi Sangte AB kan theih mi si kha kupa an ti ning la. Van langhter hna sehlaw hriamnam kan neimi le kan thazaang siseh ti Chinland Chinland cozah pi nih hriamnam a neimi pi khi langhter sehlaw samfang samfang fangkhat ti ah thil a cangmi hmanh vawleipi i a lang bantukin thil hriamnam an ngeimi thazaang pawl khi van langhter hna sehlaw kan ral pawl ti ko seh Min Aung Hlaing ca siseh a dangdang nih khin zeitluk in dah thil khi an si lai kan dirhmun an hngalh lai tim zong kha tuak chih ve a hau. Le ka cu ka rian si lo nain a ka hal caah khan keimah ka hmun in kan chim bia si. Ka le ka hmun in ka le bia si. Samfang pakhat tia hman thil ai thup kho lo tu lio kan dirhmun ah. Le ai thup kho lo tikah mah kha van langhter hna sehlaw kan ral pawl nih kan hriamnam thazaang an theih tikah zeitluk dah kan ngam lai timi zong kha tuak chih ve a hau i ka chim lo cu hriamnam an ngei lo ka tinak si lo Chinland Council zeizah dah an ngei timi zong sat in keimah zong nih ka thei lo e le zeidah chim ka van duh ka timi cu mah vialte kha van langhter hna sehla zeitluk dah kan ral pawl nih an thei la timi ka chim ka van duhmi a si. Falam hi a rawkmi a tam ma? Sorry. Takhang Khe Thang Zalian Falam Takong hi an la rih lo ti la lo la lo. Tu tuchun belte ah khan Kalay lei in amah CNDF ralkap cheukhat an rak i chap. Falam khua chungah thazaang rak i chap. A thar in Myo Hlan lei cu a chapmi an um lo. Nai ka tlun ka ka chim cang mah te lawng kha a chap i a thar in a chapmi cu an um lo. Le a donghnak ah ka van chim ciami ah ka kir ka van duhmi pakhat um zeidah a si ti ahcun Kanpetlet Kanpetlet mipi nih cun a ram chungah AB, AA pawl le nau le pawl cawlcanghnak a dik lomi kong he pehtlai in ralring an pek hna i Nan tuah ṭhan ahcun kanmah mipi nih kan do lai timi cathanh an chuah ngam. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin mipi kan ram cio ah AA siseh a dangdang diklo nei thil a tuahmi le a cawlcangmi pawl he kan do ngam ve hna maw? Cathanh Chinland Council lawng rinh awk a ṭha maw? Mipi kan cawlcang ve a hau lo maw? Tim ka chim ka va duh. AA zong mipi nih kan duh lo ahcun a ram kan ram a chuak ko lai. Kan ralkap hna lawng kan din ding kan rin ding a si lo. Nangmah le keimah zong kan cawlcang ve a hau i nangmah le keimah zong nih AA a lam kan phi a hau i AA le a nau lo pawl nih thil dik lo le thil ṭhalo ah kalpi an timmi le mi Chin mipi fir le Chinram fir ai tim cuahmah mi hi A deiter khotu hi kan ralkap hna le Chinland Council lawng si loin Chinland Council hruaitu lawng si loin nangmah le keimah kan biapi tuk ve. Complete mipi thinlung hi zohchun in kan ram chungah a cawlcangmi Matupi nan si ah, Mindat nan si ah a dangdang, Palewa nan si ah dangdang. E e hin khoika tiang dah an phan te lai timi kan thei lo tu tiang ah maw. Atu an timtuah dan cu a ṭha ngai. Le kha cu a hnu ah kan van chim te lai zan dang ah. Le e e nih a kar a hlan kho lo nak ding le a step kha one by one a kar a karter kho lo nak ding caah cun complain mipi nih e e cung statement an chuah bantuk ca than an chuah bantuk in mipi zong nih kan thazaang kan chuah ve hau i kan hol ve a za cang timi kha tuzan ah van langhter chih le tlawmpal van tan chih ka duhmi a si. Kan ralkap hna lawng raldo kan rin hna ding si lo mipi kan cawlcang ve a hau cang. Chaw le va zong siseh a dangdang in kan fimnak le kan thiamnak dihlak le kan thazaang dihlak in kan ram kan huhim a za cang. Kan ralkap hna nih an timmi cu Min Aung Hlaing do si. Min Aung Hlaing kan donak ah Chinland Council le Chinram a firmi le a hrawk cuahmahmi kan mipi a that cuahmahmi pawl Min Aung Hlaing ti loin a dang pawl hi zeitindah Chinram chungah an ke hin kan phi an lam hin kan phi piak hna lai an ke karnak hin kan khar piak hna lai timi hi kan i zuam caan a phan ve cang i kan tuah caan a za cang timi kha tuzan ah van chimchih le tanchih ka van duhmi a si. Le a dang pawl he chim ding ngaingai hin cu a van um ve ti la lo e. Tuzan kan ruah kho ding cu mah pawl kha si a donnak ah mipi sinah ralring tlawmpal van pek pah ka duhmi cu zan zan ah ruah lo pi nan theih bantukin Khampat Kana sang ah PDF pawl an umnak kaih ah Myo Hla nih bom voithum a thlak zik fighter in mipi nunnak paruk ah a um. Minung paruk nunnak a liam. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah khoika hmun ah dah Myo Hla nih bom a thlak lai i mipi a kan hrawh lai kan doh ti lai timi hohmanh nih kan thei lo caah khan zei si paoh ah ralring te um cio i zuam hna usih law mah ka chim ruangah khan lungretheih i um ka tinak si lo Pathian a um ko a dik. Nain Pathian nih ca kan huhphenh ko nain i ven khawhnak a kan pek ve Pathian nih minung timi hi mu i ven khawhnak a pek ve bantukin fimkhur kan hau. Le zanza bawm a thlak bantukin mi khoika lei dah thlak ṭhan te lai timi kan thei lo caah khoika hmun paoh ah ralring te um hna usih law daithlang daithlang i um hlah usih timi ka chim ka van duh. A hlei in Thantlang peng Hakha peng lei siseh a dangdang na pi na pi ṭhi puai si hna seh puai dangdang na ngeimi pawl live thla le vei pawl kha uar tuk hlah law ra tuah hlah timi zong kha kan nawl chih duh hna. Atu Myo Hla nih cu khoika dah bom ka thlak lai, khoika dah ka ṭhuat hna lai, khoika dah mipi ka ṭhit hna lai, mipi ka ṭihter hna lai i Chinland cozah pi hi a tlak khawh lai timi kha aa tim ve mi si. Mipi um lo cu ralkap um kho lo, cozah um kho lo timi zong hi Myo Hla nih a fiang ve caah Myo Hla nih mipi hi mipi bom ka thlak hna i inn le lo ka hrawh i an nunnak ka lak ahcun zeikatil hriamtlai phu zong hi rian an ṭuan kho lai lo timi lungthin he khan Min Aung Hlaing nih zei poah kalpi mi si caah khan a tactic a ṭha tuk nan theih. Cucaah mipi fimkhur i zuam hna usih law live thla hei ti ṭuṭak uar tuk le vei cun kan ralkap hna zong khuate kan tlawn ah siseh hmun dangdang kal ah siseh hman i thlakpi i cu khua cu cu khua cu si hiti pawl mai dia tar vei ti pawl kha mah zong kha i ralring hna usih law atu kum cu zei paoh hi a serious ngai lai caah khan a fak lai caah khan kan nih zong kan fimkhur a hau i ṭang kan lak cio a hau ko timi kha tuzan ah tan si ka van duhmi a si. Salai Ing Hakha te lak an i tim maw ka dua. Khakha cu Jesuh nih zeitik ah dah ka ra ṭhan lai? Jesuh nih ka pa lawng nih a thei ti bantuk in khan ka cu Chinland Council cozah hruaitu le ralbawi hna lawng nih an thei lai timi lawng kha kan let kho ve mi si maw? A caan phak ti tu ah khan ka zawn cu si timi kha zei ka ti lai ka van langhter ṭhan te lai. Okay guys, nan bia halnak tete dang van um ti lem rua lo caah khan tuzan cu mah vial kha seh law CB pawl nih an i zoh ve, an i zak lo. Zan siang ka zoh peng ko, ka zoh ve ko hna seh poi lo. Thei ve hna seh ti ka duhmi kha si ko. CB zong ka do hlei lo. Thil sining te ka phuan mi si ko. Thil ka sining ka phuan ruangah an thinhung sile amah nawl si ko. An thinlung cu a ra ṭha ngai. Nai ka tlun zongah an sakhan lei ka kal ko. Le an fel CB le zong AA nih hi a van hrawh dih caan hna khi si ko CB le zong maw. Le CBA bai nge ti ka chim duhmi ka si lo in a kan dothlennak ah hin a dikmi dothlennak hin tu hmang hna usih law tuah hna usih. Kan domi Min Aung Hlaing na si, a Honda si timi kai fiang hna usih. CB kan si ah ZRA kan si ah timi kha chimchih ka van duh. Le zei si paoh ah tuzan kan ruam cuma bia ka la guys damte kan um ahcun thazaang lei te kan tong ṭhan te hna lai i saupi kan tlau tak hna thong kan than kho hna lo ca ka kua bia tampi nan um nan cakua zong kha ka rel theng lo rawn cu ka rel zong santlai lo ka ti caah khan ka rak kir ṭhan cang. Zan chiar ka dam ahcun information a herh ning in kan pek hna lai i thil dik lo a dik ning kan chim lai i thil kha a sining in a herhmi paoh kan langhter ṭhan te lai timi kha chim ka va duhmi si lai. Tuzan kan chimmi he nan hawi le kom nih thei hna seh ti nan duh ve ahcun share in ra tuah piak ve hna uh timi kha chim ka van duh. Okay guys, ramdang nan si ahcun ramdang paoh chun a simi paoh chun ṭha law zan simi paoh zan ṭha u. Kawlram, India a dangdang mangṭha dih u. Okay, God bless you all. See you tomorrow night on time.